Buenos días. ¿Dónde estamos? ¿No eras el hombre del plan? Lo soy. Lo soy. Lo soy. Han pasado semanas, Cook. Una mierda de pueblo tras otro. Ah, Effie, no se trata del destino. Se trata del viaje. Somos como Bonnie and Clyde, fugitivos en Inglaterra. Hablo en serio, Cook. ¿A dónde vamos? ¿A qué? Ya está. ¿Aquí? Aquí, a este pueblo. ¿Por qué? Aquí vive mi padre. ¿Conmigo? Aún no. Pero quiero que lo conozcas. Te he traído para eso, Effie. Lo haré. Pero debes verle tú primero. No seas cobarde. Señoras y señores, les comunico que hoy invito yo. Bebidas para todos, ¿vale? Ah, joder. Aquí está el fruto de mi vientre, mi jodido hijo. Y esta es su encantadora amiguita. Pintas y chupitos por aquí. Y rapidito, mi boca está más seca que una monja. Échale un vistazo al único poli en 40 millas. ¿Eh? Haced lo que queráis. Fuma dentro. Tira la ceniza al puto suelo. Mira si alguien se inmuta. Si quieres, méate encima. Hay un par de viejos que pagarían por verlo. Esto ya no es Kansas, queridísimo hijo mío. Aquí eres libre como la mierda. Amén, joder. Bien, por fin.
Te fío esta ronda, porque tu hijo ha venido a verte. Donald, ¿qué hago para saldar mi deuda? Tu mujer siempre está lejos y me cuesta tener una oportunidad de verla. Son 345 libras con 23. Son 345 libras con 23. A ese imbécil solo le importa el dinero. Es una jodida desgracia, papá. Hay muchas más cosas en la vida, ¿no os parece? ¿Cómo qué? Mojar. ¿Follar? Muy bien dicho, hijo. Bien dicho. Todos saben que las mejores cosas en la vida son gratis. Qué gran verdad, papá. No me lo puedo creer. Esto... Está bien, ¿eh? Tú y yo juntos de nuevo. Al fin, soy un perro con dos pollas. No hay nada más importante que la sangre. ¿Eh? ¿No es así, princesa? No puedo encontrar el artículo 47758 en ningún lado. Alguien ha cometido un error muy inoportuno. Si tenemos que revisar todos los 477, me voy a disgustar, por no mencionar enfadar. Especialmente si alguien... ¿Estás bien? Sí, tranquilo. Mi espalda hecha de colchón. Mira, el 47758. Ten más cuidado con la escalera. Estúpido, inútil y loco de mí. No eres inútil. ¿Quién pierde esto en un autobús? Los 477 son de trenes. ¿Tienes algún problema conmigo? No fumes tanta hierba mientras estamos trabajando. Vaya, ¿por qué? A veces es un poco aburrido. ¿Yo soy aburrido? Bien, ¿qué es lo próximo? Oye, Freddy, lo siento. Vale, está bien. Por favor, lo siento, está Freddy. Bien. ¡Joder! Deja de decir que está bien, no está bien, todo está... jodido, ¿vale? Estás diciendo muchas palabrotas. Vale, escúchame. Yo, hijo de puta, pedo vaginal, come coños, dimito. ¿Cómo que dimites? No puedes. Puedo. He aprendido del mejor. El asiento del váter. ¿Eres amigo de Effie? Eso creo. ¿Eres su madre? ¿Puedo sentarme? JJ, ¿no? El mago. Antes hacía magia. Ahora ya no. Yo estaba casada. Ahora ya no. Escoge una carta, cualquiera. Pensaba que lo habías dejado. Hay cosas que son difíciles de dejar. A Ethan no le gusta. ¿Estás segura? Bueno, sí, no. Él, ya sabes, truco del abracadabra. Lo siento mucho. Está bien. He aceptado los hechos. ¿Sabes? Ella tenía 4 años la primera vez que me ganó al escondite. La estuve buscando horas. Cuando por fin la encontré, ella sonrió. ¿Conoces su sonrisa? La de... No me conoces. Y nunca lo harás. Eso es un tipo de magia. Ella es buena disimulando cosas. Escondiéndolas, editándolas. Sí. Pero sí que la conozco.
Y sé que ella tiene tanto amor guardado en su corazón que la idea de sacarlo, enseñar sus cartas, le asusta como la muerte. No sabía que era posible echar tanto de menos a alguien. ¡Venga, vamos! ¡Venga! ¡Vamos, venga! ¡Eso es! ¡Vamos, papá! ¡A por ello! ¡Vamos, sí! ¡Vamos, papá! ¡Vamos! ¡Sí, eso es! ¡Así! ¡Eso es! ¡Excelente! ¡Cabrón! ¡Seguido! Lo ha acabado casi todo. No se ha sido tan su premio. Hemos dicho todo el frasco. ¡Joder, tío! ¡Que tienes que seguir! Vale. ¡Venga! ¡Venga! ¡Eso es! ¡Vamos! ¡Eso es! Una caña, triste hombrecito. Vale, tiempo. Todo el mundo al papo, a su puta casa. Joder, tío. Coño, cada día lo mismo, ¿Hola? Hola. ¿Quién es? No lo sé. ¿Qué haces mañana? Es el solsticio de obstáculos. ¿Podrías venir? ¿Para qué? Es una carrera. Una tradición. Llevo 3 años ganando. ¿Eh, chicos? Qué guay. ¿Sabes? Si fueras mi novia, nunca te perdería de vista. ¿Sí? Te esposaría a la cama. Eso te matará. No lo había escuchado. Tú misma. Ponlo en tu lápida. ¿Y tú? ¿No fumas? ¿No bebes? ¿Nada? Somos abstemios. ¡Eh! ¡Efi! ¡Efi! No me dejo influenciar. Hay que cuidarse. ¿Sabes a qué me refiero? Venga, vámonos de paz. Tú, yo y papá. No. ¿Qué? Vámonos de aquí. Vámonos. Ahora. Efi... ya no hay otro lugar a donde ir. Esto es todo. Joder, anímate. Lord have mercy. Nos pondremos hasta el puto culo. For you. ¿Qué piensas de ella? Muy arreglada. Buenas piernas. Tetas de calidad y un culo como 2 bolas de billar en un calcetín. ¡Maravillosa! Sí, la llevaría al infierno y la traería de vuelta. Aunque parece que me voy a tener que poner en la puta cola. Con ella voy a durar. Es mía.
No me la quitará ningún cabrón. Anda, ven. Creo que algún cabrón ya lo ha hecho. ¡Eh! ¡Puta imbécil de los cojones! Luna llena. Cuando hay luna llena, los dioses y los monstruos salen a jugar. ¿Cómo es, Effie? ¿Eh? Que todo el mundo te desee. Ese Donnie quería comerte las barajas. ¿Le dejarás? ¿Me dejarás? ¿Podré comerte tus barajas? Sí, demasiado guapa para tu propio bien. Por eso destrozas todo lo que tocas. Mira quién habla. Yo soy Guns N' Roses, cariño. Tengo hambre de destrucción. Tú no eres su padre. No lo eres. Y tú no eres su novia. No lo eres. Vas a partir el corazón de ese chico en dos. Y tú se lo haces todos los días de su vida. ¿A dónde crees que vas? No lo sé. JJ está aquí. Adiós. ¡Oh! ¡Oye! Perdona, es que... ¿El Facebook se tiene que enterar de esto? Solo quería decir algo. Espera, que apago esto. Ya puedes mirar. A ver, ¿qué te pasa, tío? No puedo dejarlo. Tú no puedes. Nadie puede. Seguimos siendo los mosqueteros, hacemos cosas. ¿Y qué debemos hacer? Tenemos que encontrarle y arreglar este desastre de una vez por todas. No hay nada que arreglar. ¿De verdad? ¿De quién es este número? ¿Hola? Hola. ¿Quién eres? Freddy. Cook tiene problemas. Te necesita. Tienes que venir a por él, ¿vale? ¿No puedes ayudarle tú? No, porque te quiero.
quite a time ago. There's nothing new in that you say. You gotta lose to win, okay. You always like them cheap cliches. Here's mine. Who will you love when you're gone? ¿Dónde está Effie? Ni idea. Se habrá ido por la noche. ¿Qué? Celosa de ti y de mí. Tenemos que encontrarla. No importa, ya volverá. ¿Cómo lo sabes? Esta es una ciudad pequeña. No tiene dinero y no tiene coche. Es igual. Los coños son coños. La familia es la familia. Tengo una buena idea que va a arrasar esta puta ciudad. Pero tienes que estar conmigo, hijo, ¿vale? Sí. Cuando lleguemos allí, hablas tú. Grandes mentes, hijo, grandes mentes. Sí, papá. Ah, ¿me ha dicho papá? Ah, que te den, papá. Ah, este sitio es genial. ¿A qué hora sirve Binky el payaso el helado? Piérdete, nunca te serviré una bebida. Y una mierda, Donald. Tu atención al cliente se ha ido por la ventana. Nunca aceptarán eso en Estados Unidos. Si quieres irte a América, Cook, pues tú mismo. Yo te compro el billete. Pero si me voy, nunca podré pagar mi deuda. ¿Y cómo coño vas a pagarme, Cook? Con una apuesta. Genial. Cuéntame. Mi chico se apunta a la carrera del pueblo. Eso es cojonudo. Este año nadie se ha molestado en apuntarse contra Donny. Joder. ¿Cuál es la apuesta? Si gana mi chico, olvidas la deuda. Como bono con los negritos de África. Vale, pero si él pierde... me quedo tu barco y tú te largas de la ciudad. Hecho. Entonces ganaré. Vaya mierda de ciudad. Bueno, el prefijo era de aquí. ¿Qué hacemos? ¿Damos una vuelta a ver si encontramos la cabina? No, esperaremos. ¿Cómo sabes que pasarán por aquí? Van a venir, tienen que venir. You can never escape. And your voice on the phone is like one of those paintings where everything loses its shape. And a girl crossed the street, she's as light on her feet as sunlight bouncing off chrome. And I'm sad, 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 sad and farther away from home. Yes, I am sad, sad.
coño hacéis aquí? ¿Qué cojones hacéis aquí? Estábamos preocupados. ¿Tengo pinta de estar mal? Estoy muchísimo mejor que vosotros, par de mierdas aburridas. ¿Dónde está? Ajá, claro. Para eso venís. Joder, no sabes cuánto rendirte. Chicos, esto no tiene que... ¿Cómo habéis llegado? Ella le llamó. Pero dejadlo. Escuchadme, por favor. ¡Cállate! ¡Den, JJ! ¿Sabéis qué? Sí. ¡Que os jodan! ¡Que os jodan a los dos, cabrones! Apúntate. ¿A qué? A la carrera. El ganador se la queda. Para siempre. Eres un crío. Y tú un maricón. Venga, vamos a arreglar esto. ¿Con una carrera? ¿Tienes otra idea? Señoras y señores, bienvenidos a la carrera de obstáculos anual del solsticio. ¡Sí! ¡Bienvenidos! Desde tiempos inmemoriales, esta carrera ha sido el espíritu de esta ciudad. Arduo, agotador, duro. Muchos lo han intentado, pocos han tenido éxito. El ganador se lo lleva todo y a los demás que le estén. ¡Eso! ¡Que le estén! Permitidme presentaros al vigente campeón. Mi hijo, Donny Donaldson. ¡Sí! ¡Vamos, Donny! ¡Eres el mejor! ¡Donny! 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 ¡Sí! ¡Viva Donny! ¡Sí! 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 ¡Toma! ¿Y ese pringao? ¡Venga, Donny! ¡Sí! Por primera vez desde que Chris Sakabushi nos honró con su presencia, tenemos forasteros en la carrera. Así que mejor que explique las normas. Una vuelta al pueblo. El primero en volver gana. Y si se os queda la abuela, pateamos el culo, chavales. Vamos, hijo. Buenas carreras este año, ¿eh? Les va a meter una caña. Abuelas, preparadas. ¡Elegid a vuestro chico! ¡Venga, venga! ¡Ánimo! ¡Abuelas, montad! ¡Vamos! ¡Vamos a ganar! ¡Listos! ¡Me encanta esta tradición! ¡Ya! ¡Corre, hijo mío! ¡Corre! ¡Venga, hijo de puta! Destrozaré tu barco y lo usaré como leña para el fuego. ¡Vamos, hijo! ¡Venga, Donny, adelante! ¡Corre, corre, chico! ¡Así! ¡Así, vamos! ¡Más deprisa, más deprisa! ¡Arre, arre! ¿Por qué has parado? Me ha dado un codazo. ¿Y? No es justo. ¿Justo? Tú eres tonto, chaval. Vete a cagar. ¡Vamos, Donny! ¡Vamos! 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 ¡Vamos
¡Soy el mejor! Dile a tu padre que iré por la mañana para recoger las ganancias. Gracias a tu abuelita. ¡Soy el mejor! ¡Pero matón, eh! ¡Puto idiota! ¡Por tu culpa! ¡Mi padre ha perdido el barco! ¡Ahora estoy bien jodido! Este es el movimiento Bushu. Lo aprendí en un libro de una peli. JJ, déjalo. Si aplico la presión correcta, os haré daño. No me vas a hacer daño. ¿De verdad quieres arriesgarte? No aireemos los trapos sucios en público. Ven tú también. Tú no, perdedor. Siéntate, Effie. JJ, colega. Bueno, allá vamos. No más huidas. No más. Oh, soy tan guapa y misteriosa. Bueno, Freddy está enamorado de ti. ¿No, Freddy? ¿No, Freddy? Y Cook te quiere, ¿no? Y para que conste, yo también. Además, he ganado. Así que... tres chicos, una chica. Ecuación sin resolver. A no ser que elijas. Para que podamos volver por fin a nuestras vidas. Que os den a todos. ¡Cook! ¡Cook, no! Tu príncipe hizo una apuesta. Quien ganara la carrera se quedaba contigo. ¡Qué clase, eh! En fin, no lo sabía. ¡Cook, quédate! ¡Ah, no! ¡Ya no vivo de rodillas, mamón! ¡Cook, podemos solucionarlo! ¡Vosotros dos quedaos aquí! Pero, ¿qué esperabas? Tú empezaste este juego. ¿Recuerdas la puta lista? Has provocado esto y todo está así por tu culpa. Lo sé. ¿Lo sabes? ¿Qué clase de respuesta es esa? La única que tengo. Yo soy escoria. Que sois mejores que yo. Mejores que mi padre. Cook. No soy mejor que tu padre. Tú sí. Eres mejor que alguien que huye de la gente que... le quiere. ¡Ah! ¡Que te jodan, tío imbécil! Cook. ¿A dónde vas? A ahogarme en alcohol. Luego a pedirle perdón a mi padre. Y empieza la vida. Never gonna not be so hard to see you around. Am I really, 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 really gonna have to, really gonna have to, really have to leave the town? I mean, I called upon a bunch of angels, calling angels. Ain't you supposed to come and take away the... on a bunch of rabies, and there is nothing all us little animals can do. With all five kinds of rains, all nine kinds of thunder, and 18 white horses in one, none of them come to me. Thank you.
Pensaba que íbamos a arrasar la ciudad. Tú y yo. No dejaré que ese idiota se quede en mi barco. ¿Y puedo ir contigo? Mira, yo no pedí esto. ¿Eh? No pedí que tú aparecieses aquí. ¡Joder! ¡No hay espacio, coño! ¿Qué haces? Dame las llaves. No. Deja que te diga algo, James. Para empezar, yo nunca te he querido. ¿Eh? Así que dame las llaves y sal del puto barco. No. ¡Dame las putas llaves! No. Ahora dale a papi las llaves o te voy a derretir la puta cara. Sé razonable, hijo. Lo haré, joder. Te juro que lo haré. Me importa una mierda. A mí también. Le he cagado. ¡Joder! Cook, ¿estás bien? No iba en serio. Nada ha cambiado, joder. Nada bueno se queda conmigo. Absolutamente nada. Me tienes a mí. Encima una carrera de abuelitas. Lo tenía todo planeado, tío. Conseguir un barco. Atracar aquí. Un trabajo. Todo. Pero ella no me quiere. Sí te quiere. Lo sé. Te quiere más a ti. Estuve con ella anoche. ¿Entiendes? Así que ya sabes que he venido a pedirte. Cook, por favor. Por favor, déjala en paz. No puedo. Freddy, no puedo. Lo siento, pero la quiero, joder. Lo siento. La quiero, joder. No podemos compartirla. ¡Cook! ¡Cook! ¡Freddy! ¡Por fin! Aquí estáis. ¿Qué pasa? Bueno, yo diría que está vivo. Qué bien. ¿Por qué no le atamos? No. Con un golpe así no conviene interrumpir el flujo sanguíneo. No lo sé, JJ. Bien, lo haremos más tarde. Tapaos, hace frío. ¿Qué haces? JJ. Venga, vamos a casa.
No podemos robar el barco, es ridículo. Es el regalo por mi 17 cumpleaños. A mí me gusta. Cook, enciende el motor, por favor. Tenemos que irnos rápido. ¿Por qué? Es tarde. ¡Mirad! ¡Subid al barco! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Enciende el motor, ¿vale? ¡Que se va! ¡Rápido, Freddy! ¡Ayuda a empujarlo! ¡Rápido! ¡Joder! ¡Arranca, vamos! ¡Ayúdale, ¿quieres? ¡Jódete! ¡Cabrón! ¡Cascarla! ¡Venid aquí! ¡Venid! ¡Esperad que os pille! ¡Cabrón! No pasa nada, hijos de puta. ¡Ven aquí, cabrón! ¡Te cortaré los huevos! ¡Hijo de puta! ¡Te voy a coger y te voy a machacar! ¡Que os jodan! ¡Soy Cook, cabrones! ¡Soy Cook! Ven aquí. Sabía que no me defraudarías, hijo. ¡Soy Cook! ¡Cabrones! ¡Cook! No. Yo soy Cook. ¡No! ¡Que te jodan! ¡Que te jodan! ¡Que te jodan! ¿Qué hacemos? Some cargo. I think I know the bloody way by now, Frankie. And turn the goddamn radio down, thank you. Pull over, count the money, but don't count the 30 in the glove box, buddy. That's for to buy Lucille some clothes. Bang, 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 went Frankie's gun. He shot me down, Lucille. Bang, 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 went Frankie's gun. Past the double lines, trailer, McDonald's, left stop trailer, double wide. I saw a man hit my mom one time, really. I hurt him so damn bad, I had to hide in Jersey. Called my mom, I told her, in the dresser, it's $10 or $20, but there ain't no lesser. As far as take my sister to the picture show.